Sekarang kita akan membahas tentang ciri-ciri bangun ruang prisma. Di sini ada beberapa bangun prisma, ya, ada prisma segitiga, prisma segi empat, ada prisma segi lima, dan banyak lagi ya, jenis-jenis prisma lainnya. Prisma ini kita... Namai berdasarkan bentuk alas dan bentuk tutupnya. Di sini misalnya ada prisma segitiga berarti alasnya dan tutupnya pun berbentuk segitiga. Nih ya, ada segitiga di sini dan sama tutupnya pun segitiga. Begitupun segi 4 berarti alas dan tutupnya pun segi 4. Begitupun yang segi 5. Alas dan tutupnya pun segi 5 gitu ya. Nah, untuk ciri-ciri yang pertama di sini adalah sisi atas atau tutup dan bawah atau alas berbentuk segi banyak, sejajar dan kongruen. Segi banyak itu berarti di sini ada seginya, ada segitiga segi empat, segi lima, ada juga ya trapesium, ada juga dan banyak selainnya ada belah ketupat, ada jajar genjang bisa menjadi prisma juga sama Nah, itu namanya segi banyak dan sejajar. Sejajar itu berarti saling berhadapan ya. Tuh ini sejajar dan tegak lurus dengan sisi tegaknya tuh ya. Ini sejajar dengan ini sejajar dan kongruen, bentuk dan ukurannya sama. Kalau misalnya di sininya 10, berarti di bawahnya pun 10 karena kongruen yaitu sama bentuk dan ukurannya. Kalau di sininya 5 cm, berarti di bawahnya pun sama 5 cm karena alas dan tutupnya itu kongruen gitu. Sekarang untuk ciri-ciri selanjutnya ada sisi lainnya atas sisi yang tegaknya itu berbentuk kotak atau persegi. Jadi di sini ya teman-teman uh, sisi tegaknya itu tegak lurus dengan alasnya sisi yang berdiri ini tegak lurus sama alasnya dan Kotak atau persegi panjang bentuknya itu selalu kotak atau persegi panjang. Coba perhatikan, teman-teman, saat kita buka menjadi jaring-jaring di sini, ya. Ini ada prisma segitiga dan prisma segilima. Kita akan buka menjadi sebuah jaring-jaring. Nah, di sini untuk sisi tegaknya itu berbentuk persegi panjangnya atau kotak gitu nah ini ada persegi panjang, ini juga persegi panjang, persegi panjang pada saat sisi ini dibuka gitu, begitupun yang uh, sisi lainnya tegak berbentuk kotak atau persegi panjang terbukti pada saat kita membuka prisma segitiga ini menjadi sebuah jaring-jaring prisma, di sini sudah terlihat bahwa sisi tegaknya itu berbentuk kotak atau persegi panjang. Nah selanjutnya kita akan mengenal bagian-bagian prisma ya, pada saat tadi kita udah sering banget untuk me memperlihatkan bahwa di sini ada sisi tutup atau atas untuk yang di bawah, kemudian sisi alas atau bawah, dan sisi tegak yang tadi yang kita buka menjadi persegi panjang atau kotak. Selanjutnya di sini ada rusuk dan titik sudut ini titik sudut itu yang ini ya ini titik sudut ini titik sudut ini titik sudut ini titik sudut nah ini juga titik sudut titik sudut gitu ya itu yang namanya titik sudut dan tinggi-tinggi itu dari sini ke sini ini tingginya nah teman-teman Kenapa kita harus mengetahui bagian-bagian prisma, ciri-ciri prisma itu? Karena supaya kita bisa mengidentifikasi nanti sebuah bangun itu berbentuk apa. Karena pada kenyataannya di dunia nyata bentuk prisma itu nggak selalu berdiri seperti ini. Tapi bisa juga teman-teman menemukan prisma itu dalam keadaan tidur seperti ini. Contohnya tenda. Coba perhatikan teman-teman bentuk ini tuh seperti tenda kan ya. Tenda itu nggak mungkin berdiri kayak tadi. Nah, terus uh, selain tenda ada juga atap rumah. Atap rumah itu berbentuk kayak gini juga kan ya teman-teman kalau misalnya di dunia nyata gitu. Nah. Uh, kalau misalnya kita mengetahui ciri-ciri dan bagian-bagiannya dengan jelas dan paham betul, nanti teman-teman tinggal bisa mengidentifikasi nih, oh ini bentuk prisma. Jadi kalau misalnya saya ingin mencari volume atau luas permukaannya, kita tinggal menggunakan rumus untuk prisma atau. Nah, pada saat kita memutarnya diputar 90 derajat yang seperti ini akan berbentuk seperti ini, gitu ya. Nah, jadi teman-teman Uh, kalau meskipun bentuknya itu tidur seperti ini, kita akan me menyebut ini alas dan tutup. Teman-teman bisa memilih alasnya yang mana, tutupnya yang mana, karena sama aja ya. Karena tadi kita bahas bahwa prisma itu memiliki uh, alas dan tutup yang kongruen, dalam arti bentuk dan ukurannya sama. Jadi, mau yang ini, yang atas, mau yang ini, yang tutup, atau dibalik, atau dibalik itu sama aja gitu. Dan tingginya pun, meskipun ini nggak berdiri, tingginya pun tetap yang ini ya. Selain itu, ada juga sisi. Nah, tadi saat kita ngomongin sisi, nah jumlah sisinya itu ada berapa sih sebenarnya gitu. Nah, jumlah sisinya itu beragam. Bagaimana bentuk uh, alasnya? Sisi tegaknya itu tergantung segi alasnya. Kalau misalnya ini segi tiga, berarti sisi tegaknya itu ada tiga ya ada satu dua tiga gitu gitu pun kalau misalnya segi empat berarti sisi tegaknya ada empat ini ditambah sisi alas dan satu sisi tutup gitu tinggal dijumlahin aja ini ada tiga berarti ditambah dua jadi lima sisinya gitu kalau misalnya segi empat berarti prisma segi empat berarti ada empat ditambah dua berarti enam gitu kalau misalnya segi lima berarti lima sisi tegak ditambah dua sisi alas dan tutup berarti Oh ada tujuh gitu, ya yeah. coba kita lihat jaring-jaringnya untuk membuktikan saat kita buka ini ada alas ya kelihatan ada alas dan ada tutupnya terus sisi tegaknya itu saat dibuka ini sisi segitiga ini prisma segitiga itu alasnya eh sisi tegaknya itu ada satu dua tiga ada tiga begitupun kalau misalnya segi segilima ini ada segilima ini ada Alas dan ada tutup sisinya itu ya, terus untuk sisi tegaknya ada 1, 2, 3, 4, 5 gitu ya. Jadi kita bisa menyimpulkan jumlah sisinya itu sama dengan sisi tegak, jumlahnya itu sesuai dengan segi alas, ditambah 1 sisi alas dan 1 tutup gitu ya. Ini ada 3, ditambah 2, berarti sisinya itu ada 6 gitu selanjutnya ada jumlah titik sudut dua kali segi alas kita buktikan benar atau tidak ya ini alasnya itu adalah segitiga kalau misalnya dua kali tiga berarti enam coba kita hitung satu dua tiga empat lima enam ada enam untuk titik sudutnya coba yang segi 4 ada berapa titik sudutnya 1, 2, 3 4 5 6 7, 8 ada 8 terus yang segi 5 1, 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 segi 5. Eh, maksudnya ada 10 untuk titik sudut segi 5. Nah, jadi benar ya terbukti bahwa titik sudutnya itu 2 kali ini 3 dikali 2. 3 dikali 2 itu kan 6, benar ya. Terus ini segi 4 berarti 4 dikali 2 8 gitu ya. Terus ini ada segi 5 berarti 5 dikali 2 10. Berarti terbukti jumlah titik sudut sama dengan 2 kali segi alasnya. Selanjutnya di sini jumlah rusuk, jumlah rusuknya itu 3 kali segi alas sama dengan 3 kali segi alas. Apakah benar? Coba kita hitung bareng-bareng untuk segi 3 berarti 3 kali 3 itu 9 ya apakah benar ada 9 kita hitung 1 2 3 4 5 6 7 8 9 iya benar untuk rusuknya itu

ada 15 rusuk berarti benar ya jumlah rusuk sama dengan tiga kali segi alasnya jadi kita bisa mendapatkan kesimpulan di sini ada ciri-ciri bangun ruang prisma secara umum di sini secara umum ya teman-teman berarti bukan hanya dimiliki oleh prisma segitiga bukan hanya dimiliki prisma segi empat dan juga bukan hanya di prisma segi lima karena prisma itu masih banyak jenisnya ada prisma trapesium prisma belah ketupat ada juga prisma mungkin layang-layang juga bisa dibuat jadi prisma terus ada prisma lingkaran juga yang kita sering sebut tabung gitu ya sini yang pertama ada sisi alas atau tutup dan bawah atau alas berbentuk segi banyak sejajar dan kongruen terus sisi lainnya atau sisi tegaknya itu berbentuk persegi panjang. Mau itu prisma apapun, itu persegi panjang dan kotak gitu, atau kotak. Jumlah sisi sama dengan sisi tegak yang berjumlah sesuai segi alas, ditambah satu sisi alas dan satu sisi tutup. Terus jumlah rusuk sama dengan tiga kali segi alas. Terus jumlah titik sudut sama dengan 2 kali segi alas. Itu untuk ciri-ciri umumnya ya. Teman-teman ada ciri-ciri umum lainnya? Enggak, teman-teman takutnya ada yang kelewat. Coba komentar di bawah. Um, mungkin segitu yang bisa dibaparkan. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Makasih udah mau nonton sampai akhir, jangan lupa tinggalkan jejak dengan like, subscribe, serta nyalakan juga loncengnya ya. Jika ada pertanyaan atau yang mau dibahas, boleh langsung DM aja ke IG at .id. Sebelum DM, jangan lupa di follow. Share juga ke teman-teman agar mereka tahu apa yang kita tahu. Sampai jumpa di video-video selanjutnya.